Iawn, wel, bore da. I ni'n parhau bore yma yn ein cyfres thematig ni yn ystyried beth yw hi i aros. Wrth i Aron agor y gair gyda ni wythnos diwetha, bydd e'n sôn am sut mae'r Nadolig yn gyfnod o aros. Ac wrth i ni edrych ar Anna a Simeon, cawson ni'n herio i fod yn rhai sydd yn aros yn hyderus, i aros yn ddisgwylgar ac i aros yn llawen. Ac chi'n cofio'r darlun nath ei roi, i ni fod i aros a disgwyl i Dduw gyflawni ei addewidion fel Hana yn aros am ddydd Nadolig a nid fel Aron yn aros am ddydd Nadolig, bod yna gyffro i fod wrth i ni aros a elfen o ddisgwyl i garwch. Wel, heddiw, ni'n mynd i ystyried grŵp arall o hanes y Nadolig, a beth sydd gan eu stori nhw i'n dysgu ni am aros neu am ddisgwyl. A'r grŵp yna yw'r Doethion. Felly, i ni am ddarllen o Efengyl Matthew, pennod 2, adnodau 1 i 12. Os oes gennych chi Feibl, trowch at y darlleniad gyda fi. Os ddim, wrth gwrs, mae'r adnodau ar y sgrin. Wedi Iesu gael ei eni ym Methlehem Judea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth seryddion o'r dwyrain i Jerusalem a holi ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon. Oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad a deithom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythriddwyd ef a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl a holi ganddynt ble yr oedd y Meseia i gael ei eni. Ei hateb oedd, ym Methlehem Judea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd a thithau Bethlehem yng ngwlad Juda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysodion Juda, canes ohono ti y daw allan ar weinydd, a fydd yn fugail ar fy mhobol Israel. Yna galwodd Herod y seryddion yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwyl pa bryd roedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud, ewch, a chwiliwch yn fanwl am y plentyn. A phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, aethant ar ei taith. A dyma'r seren a welsent ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen hyd nes iddi ddod ac aros i'w chlawr man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam, syrthiasant i lawr a'i addoli. Ac wedi agor ei trysorau, offrymasant iddo anrhegion, air a thys a myr. Yna, ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio a dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Ni'n diolch i Dduw am ei air. Pan o'n i ymlwyddyn 12 yn yr ysgol, mae Elen di clywed am y trip yma, gymaint o weithiau mae'n sic ohono fe. Eithon ni ar alldaith i Morocco fel criw o'r chweched. Ac un o'r pethau wnaethon ni tra bod ni yno oedd dringo mynydd Twb Cal, sef y mynydd uchaf yng ngogledd Affrica. Nath criw ohono ni adael base camp yn gynnar iawn ar y bore hwnnw i gael rhan da o'r cerdded wedi wneud cyn bod yr haul yn codi ac yn i'r gres bwrw ni. A chyn i ni adael, nath ein gaid ni, ein tywysydd ni, Brahim, nath e llenwi i rycsac gyda msemen, sef y stwff yma i chi'n gweld ar y sgrin. Mae'n rhyw fath o bancosen melys, mae pobl y Berber yn bwyta. A cyn i ni adael, nath e addo yn syml iawn i ni, pan ych chi'n cyrraedd y top, fe gewch chi hyn. Fe gewch chi msemen. Nawr, o'n i wedi cael ychydig iawn o msemen o'r blaen. O'n i wedi cael blas ohono fe o'r blaen. Ac oedd e'n hyfryd. Dwi'n un am sweet treats. Hoff beth fi i fynd i siop a prynu fel snack yw Krispy Kreme, glazed donut. Ond oedd hwn yn well. Oedd hwn yn well. Ac o'n i'n gwybod nawr, cyn i ni adael base camp, oedd gan Brahim bag yn llawn o'r stwff yma.
Ac o'n i'n gallu gwneud y maths. O'n i'n edrych ar y criw ohono ni, o'n i'n meddwl am faint oedd yn ei fagau, o'n i'n gwybod mae yna wledd yn mynd i fod ar ben y mynydd, achos mae yna llwyth dyfa. Ac wrth gwrs, fel lot o arddegwyr, un o'r pethau oedd yn cymhelliant mawr i fi oedd fy mol, y bwyta. So, dyma ni'n dechrau ar y daith i fyny'r mynydd. Ar ôl cwpl o oriau, dechreuodd rhai o'r criw stryglo gyda'r altitude sickness. So, nath y rhai ohono ni oedd di actually wneud rhywfaint o treinio cyn mynd ar y daith. Bythyn ni cymryd eu bagiau nhw mwyn ysgafnhau'r faich rhywfaint. Erbyn i ni gyrraedd y top, oedd gen i fi ac un boi arall o... Llanllwyn i ffwrna. Gareth Thompson ydi enw fe. Oedd gen ni 3 rucksac yr un arno ni, a wyn ni'n brwydro un cam ar ôl y llall i gyrraedd top y mynydd yma gyda'n gilydd, tra bod rhai pobl yn sal yn cwmpas ni, rhai pobl jyst yn bron yn ffeintio oherwydd y salwch altitude. A pan oedd y daith ar ei fwyaf anodd, yn teimlo ar ei fwyaf hir, dyna lle o'n ni yn gosod ein meddyliau ni ar y nod. Pan i ni'n cyrraedd y top, fe gewn ni eistedd lawr, fe gewn ni orffwys, fydd na lawenydd, we've made it, a fydd na msemen yn aros ar ein cyfer ni. Fe fyddwn ni'n gallu eistedd lawr a gwledda gyda'n gilydd. Wedai wrthych chi nawr, dyw Pancosen erioed di blasu mor felys ac oedd y msemen ar ben y mynydd. Dafs, os ei di'r sleid nesaf. Dyna'r criw ohono ni ar ben y mynydd. Chi'n gallu gweld tu ôl y boi sy'n sefyll yn ei got coch, mae yna rhywun yn eistedd gyda'i dwylo ar ei pengliniau nhw yn pwyso mewn yn barod am y bwyd. Fi yw hwnna, chi'n methu gweld gwyneb fi, ond dyna ni yn aros am y msemen. Dafos ei di mlaen un sleid to. Dwi ddim yn glir iawn, ond mae yna bentwr o msemen yna yn y creigiau gyda pawb o'i gwmpas yn barod am y wledd yma o fwyd. O'n i wedi bod yn aros amdano fe, achos oedd Brahim di addo bod e'n mynd i ddigwydd. O'n i'n gwybod, achos o'n i wedi cael rhagflas pa mor felys oedd e'n mynd i fod. A wedd gwybod beth oedd ar top y mynydd yn gymhelliant i ni gyd i ddyfal barhau. I barhau i gerdded. Hyd yn oed dan bwysau'r bagiau yna i gyd. Mwy eto, oedd gwybod y byddwn ni'n rhannu'r wledd yna gyda'n gilydd yn gwneud y peth yn fwy melys. Ffrindiau ysgol oedd yn ffrindiau dy fi ers blynyddoedd maith. Yn gwybod byddwn ni yna gyda'n gilydd, ar ben y mynydd, wedi ennill, wedi concro, yn bita'r wledd gyda'n gilydd. Ac oedd gwybod hynny yn gymhelliant i gymryd bag osian pan oedd osian yn dechrau stryglo, a'i annog come on, ni bron yna, un cam ar ôl y llall, let's go. Doedd na ddim chwerwder wrth gario y beichiau yna, achos o'n i eisiau'r bobl yna ar ben y mynydd gyda ni. Y peth pwysicaf oedd cyrraedd y nod. Nawr, o'n i ddim yn Gristion ar y pryd, sy'n Gristion rhyw 4 mlynedd ar ôl hynny. Ond wrth edrych yn ôl ar y profiad yna, mae'n darlun amlwg o beth mae cerddediad y Cristion yn y byd yma fel. Pwyso ar addewid bod yna terfyn hyfryd i'n taith ni. Ac wrth deithio, disgwyl neu aros yn eiddgar am y nod yna, gyda'r nod ei hun yn gymhelliant, yn motivation, wrth i ni gerdded ar hyd y daith. Beth gan hynny i wneud ar Doethion? Wel, ni'n mynd i esbonio'r testun sydd gyda ni bore yma, ac ar sail be ni wedi darllen, dwi am ofyn 3 cwestiwn i chi. Ydych chi'n bobl sydd yn aros am gyflawniad a ddewid? Ydych chi'n deall mawredd ac arwyddocad yr addewidion sydd wedi cael ei roed i chi? Ydych chi'n deall mawredd y nod sydd o'n blaen ni? A'n drydydd wedyn, efer nod yna yw eich cymhelliant pennaf chi, wrth i chi aros a disgwyl ar eich taith. Ai dyna sydd yn gymhelliant i chi ddyfal barhau. Ond cyn i ni ateb y cwestiwn yna,
yn ein bywydau ni heddiw, eisiau neidio mewn i'r hanes a ystyried pwy oedd y Doethion yma a beth sydd gan i hanes nhw i wneud â dyfal barhau. Wel, syryddion o'r dwyrain oedd y dynion yma. Mwy na thebyg o ymerodraeth Parthia o'n nhw'n dod. A wedd ymerodraeth Parthia yn un arall mewn cyfres o ymerodraethau yn y dwyrain. Os chi'n cofio, ni wedi bod yn edrych ar yn ein astudiaethau canol wythnos ni. Yn oes Eseia, pwy oedd yr ymerodraeth mawr yn y dwyrain? Assyria. Pwy ddath wedyn? Babylon, adeg y gaethlyd. Yn oes Ezra a Nehemia wedyn, pwy oedd yr ymerodraeth mawr yn y dwyrain? Persia. Rhwng y testamentau wedyn, yn yr oes rhwng y testament hyn a'r testament newydd, ymerodraeth Groeg oedd hi, dan Alexander Mawr, Alexander the Great. Yn dilyn fe, y Selewsiaid, ac erbyn gen i Iesu, ymerodraeth Parthia oedd y pŵer mawr yn y dwyrain. Y Doethion yma o'r dwyrain, mwy na thebyg o'r ardal na fydden nhw wedi dod. Y rhai oedd wedi etifeddu hanesion Babylon. Dyma haneswyr ac academyddion eu pobl nhw, oedd wedi derbyn y cyfnodion oedd wedi dod o'r ardal yna yn y byd. Nawr, ni wedi bod yn edrych ar rhywfaint o'r hanes yna dros y misoedd diwetha, do. I ni'n gwybod yng nghyfnod Babylon, cafodd pobl Jiwda, pobl Jerusalem a phobl Jiwda, eu cymryd yn gaeth yn ei exile ym Babylon. Ac oedd hynny'n farn gan Dduw ar y genedl oherwydd eu pechod nhw yn ei erbyn a'i styfnigrwydd nhw, bod nhw ddim yn barod i droi yn ôl at yr arglwydd, felly dyma fe'n barnu nhw. Ond wrth gwrs, yn ei ras, dyma'r arglwydd yn caniatáu, dyma fe'n gwneud ffordd i rai ddychwelyd yn oes Ezra, Nehemia a Zorobabel, fel ni wedi bod yn gweld yn ein cyfres ni yn yr hwyr. Nawr, i rai o'r Iddewon y madael, i rai ohonyn nhw fynd yn ôl i Jiwda, oedd rhaid i aros, ac oedd y Babyloniad a'r Persiaid yn archifwyr drylwyr, archivists drylwyr iawn. O'n nhw'n defnyddio tabledi o glai mwyn cadw cofnodion amaethyddol, cyfarwyddiadau brenhinol, eu hanesion a'i mytholeg nhw, ac o'n nhw'n cadw cofnodion o hanesion a mytholeg y gwledydd oedden nhw wedi concro hefyd. Oedden nhw fel, chi'n gwybod beth yw Wikipedia, ma'n siŵr, nhw oedd y Wikipediasts gyntaf, eisiau gwneud casgliad mawr o wybodaeth, yn meddwl mae'r gwybodaeth yna oedd yn rhoi rhyw pŵer ysbrydol iddyn nhw mwyn cyrraedd y dwyfol. O'n nhw'n bobl oedd eisiau cofnodi a chadw, preserfio gwybodaeth, ac oedd gyda nhw system gweinyddol enfawr mwyn gwneud hynny. A dyma ni wedyn yn cyrraedd y Doethion yn ein hanes ni. Yn Parthia, mwy na thebyg, nid Persia mwyach, wedi etifeddu canrifoedd a chanrifoedd o'r cofnodion yma. Ac ar ganol y cofnodion yma, mewn rhyw silff, mae'n siŵr, yn ei archif mawr nhw, hanesion ac ysgrifau'r Iddewon. Yr ysgrifau yna oedd yn addo, mae yna un ar y ffordd, mae yna waredwr, Meseia yn dod. Mae'n bwysig dweud, wrth gwrs, mae yna rhywfaint o conjecture fan hyn, rhywfaint o waith dyfalu. Dyn ni ddim yn siŵr yn union o le oedd y Doethion yn dod, ond mae'r cyd-destun hanesyddol yna'n helpu ni wneud synwyr o'r ffaith bod y Doethion yn bobl oedd yn disgwyl. Oedden nhw'n aros. Oedden nhw'n aros ar gyfer rhywbeth. Yn benodol, oedden nhw'n aros am gyflawniad a ddewid bod yna seren yn mynd i godi yn Jiwda. Nhw'n aros am godiad y seren fel arwydd bod brenin yr Iddewon yn dod. Nhw'n aros am rhywbeth penodol, nhw'n disgwyl. Ac wrth gwrs, ond nhw ddim just yn aros am yr arwydd, ond nhw'n aros am beth oedd yr arwydd yna'n pwyntio ato fe,
Y digwyddiadau yna oedd yn dod yn sgil yr arwydd. Dyfodiad y Meseia. Yr un maen nhw'n galw'n frenin yr Iddewon. Yn y cofnodion yna, oedd wedi cael eu pasio ymlaen, un cenhedlaeth i'r llall. Bydden nhw wedi darllen pethau fel hyn. Daw seren allan o Jacob, a chyfyd teyrn wialen o Israel. Mae yna seren yn mynd i godi. Mae yna teyrn wialen yn mynd i godi. Hynny yw, wialen, yr un fydd yn teyrnasu. Mae yna frenin ar y ffordd. Dychmygwch y Doethion yn dod ar draws cofnodion o lyfr Eseia wedyn, a'n gweld hyn. Wyle ferch ifanc yn feichiog, a phan esgor ar fab. Hynny yw, mae yna enedigaeth yn involved fan hyn. Fe'i geilwn Emmanuel. Emmanuel, enw sy'n golygu Duw gyda ni. Mae'r un sy'n dod yn mynd i fod yn ddwyfol ac yn heiddi cael ei addoli. Dychmygwch y Doethion yna wedyn yn darllen ymhellach yn Eseia, yn darllen hyn. Rydym ni i gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef ein beiau ni i gyd. Fe'i goethrymwyd a'i ddarostwng, ond nid agorau ei enau. Arweiniwyd ef fel oen i'r lladdfa, ac fel y bydd dafad yn ddistaw yn llawr cneifiwr, felly nid agorau yntau ei enau. Yr un sydd ar y ffordd yn mynd i farw, yn ein lle am ein beiau. Wyn nhw'n aros am ddyfodiad Meseia, am ddyfodiad brenin, am ddyfodiad un dwyfol, ac am ddyfodiad aberth. Ac felly i'r rhoddion, air am fod yr un maen nhw'n dod i'w addoli'n frenin, thys, incense fel pêr arogl, am ei fod yn ddwyfol, a myr, am ei fod yn mynd i farw dros i bobl. Nawr, mae yna rhywbeth ddyfnach eto dwi eisiau ni ystyried bore yma, sydd angen i ni ddeall fan hyn. Mwyn deall bod hwn oedd yn fwy na just curiosity i'r bobl yma. Oedd yn fwy na just rhyw beth ysbrydol oedd yn digwydd rhywle yn y byd. Oedd yn fwy na just rhywbeth crefyddol diddorol. Ym Mharthia, 2000 o flynyddoedd yn ôl, mi oedd yna frenin. Mi oedd gynnon nhw eu brenhinoedd nhw. A chi'n meddwl beth oedd y teitl oedd brenin Parthia yn cymryd arno fe ei hun? Brenin Brenhinoedd. Dyna oedd y teitl oedd brenin Parthia wedi cymryd ar gosod ar ei ben ei hun, Brenin Brenhinoedd, King of Kings. Yn ymarodraeth Parthia, fel gyda'r ymarawdwr yn Rhufain, fel gyda Pharo yr Aifft miloedd o flynyddoedd yn gynt, mi oedd yna cwlt crefyddol o gwmpas y brenin. With brenin Parthia fod i gael ei addoli fel brenin Brenhinoedd. Brenin mwyaf byd. Mae yna lwyth o gofnodion hanesyddol am hynny. I'r Parthiaid, ei brenin nhw oedd delw ei diwiau nhw ar y ddeiar. Brenin Brenhinoedd oedd nhw fod i addoli. A wedyn ni'n dod o draws y Doethion yma, o'r dwyrain. Yn gadael y dwyrain, yn gadael brenin Brenhinoedd, y Parthiaid, yn chwilio am frenin yr Iddewon. Maen nhw'n cyrraedd y palas, a maen nhw'n dod wyneb yn wyneb gyda Herod, y brenin, maen nhw'n gweud, ble ma'ch brenin chi? Ble mae'r un sy'n newydd gael ei eni yn frenin? Cos nid ti yw e. Nid y boi oedd yn llythrenol yn eistedd ar yr orsedd yn Jerusalem, nag e. Ond brenin dwyfol oedd yn dod i'r byd, gyda'r seren wedi codi yn pwyntio at ei ddyfodiadau. A dyma'r Doethion yn gadael y dwyrain, yn gadael brenin Brenhinoedd, yn dod gerbron y plentyn Iesu Grist a'i addoli ef. Ond wedi deall, nid brenin Parthia yw brenin Brenhinoedd. Nid fe yw'r un i addoli,
Ond Iesu Grist, y plentyn dwyfol yma, fe yw'r un i'w addoli. Oedd y Doethion yn aros am gyflawniad a ddewid. Yn deall ystyr cyflawnder yr addewid yna, y Meseia yn frenin, yn dduw yn aberth drosom ni. Ond mwy na jyst deall hynny, o'n nhw wedi credu yn hynny. A o'n nhw wedi dod, o'n nhw wedi gadael y dwyrain, a wedi dod at y Meseia mwyn addoli mewn llawenydd. Yn ôl at y cwestiwn yna, dwi eisiau ni ystyried bore yma. Ydych chi'n bobl sy'n deall eich bod chi yn aros am gyflawniad a ddewid? Ydych chi yn deall mawredd ac arwyddocâd yr addewid sydd wedi ei roed i chi? Ac efe cyflawniad yr addewid yna, y nod yna, yw eich cymhelliant chi i ddyfal barhau. Yn un sydd yn aros am gyflawniad a ddewid. Nid yr un addewid ar Doethion, wrth gwrs. Ein bod ni'n dathlu'r peth pob blwyddyn, mae'r Nadolig wedi bod. Fe ddath y Meseia. Mae Iesu Grist, Dyw y Mab, wedi dod i'n byd ni eisoes. Mae hynny wedi digwydd. Mae'r addewidion yna wedi cael eu cyflawni. So cyflawniad pa addewid i ni'n aros amdano? Beth i ni fel Cristnogion yn aros amdano fe? I ni'n aros am gyflawniad yr addewid mae Iesu Grist wedi roed ei fod yn dod yn ôl. Mae Crist yn mynd i ddychwelyd. Phan mae'n dod, mae'n mynd i dod nid fel gwaredwr mwyach, ond fel barnwr. Mae Crist yn mynd i ddod i farnu'r byd. A phan mae'n gwneud hynny, fe fydd y byd, y nefoedd a'r ddeiar, cael ei greu o'r newydd. Dyna yw'r addewid dyn ni'n aros amdani. Eisiau darllen o Rhufeiniaid, pennod 8, adnodau 22 a 23. Oherwydd fe wyddom fod yr holl greadigaeth yn ochneidio, ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond na ni sydd â blaenffrwyth yr ysbryd gennym, yr ydym ninnau'n ochneidio yno mewn hunain wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant Dduw, sef rhyddhad ein corff o gaethiwed. Mae'r greadigaeth yn aros, a dyn ni, pobl Dduw, yn aros. Am y dydd y cawn ni ein rhyddhau yn llwyr o effaith pechod. Felly fydd yr hen gyrff yma wedi mynd. Y dydd lle bydd na nefoedd a deiar newydd. Nawr wrth gwrs, dyn ni wedi cael rhagflas o hynny. Achos mi ydyn ni sydd yn Gristnogion, mi ydyn ni'n greadigaeth newydd yn barod. Mae Duw wedi dechrau'r gwaith yna yno ni yn barod. Ond dyn ni'n byw yn y naw yn not yet. Dyn ni'n greadigaeth newydd nawr, ond mae yna cyflawnder eto i ddod a dyn ni'n aros am hynny. Yr un peth mewn ystyr gyda'n achubiaeth ni. Am i Iesu Grist farw drosom ni bechaduriaid, ac am i ni gredu ynddo fe a dod yn un o fe trwy ffydd, i ni wedi ein achub rhag condemniad yn barod. I ni wedi ein achub. I ni wedi ein maddau. Ac eto, i ni'n aros am gyflawniad ein achubiaeth ni. Pan fydd yr hen gorff marw yma wedi mynd, byddwn ni gyd yn derbyn cyrff newydd, perffaith fel corff Crist, yn cyfranogi o'r natur ddwyfol fel mae Pedr yn sôn amdano fe drwy undod perffaith gyda fe. Yr hen natur wedi mynd yn llwyr. Mae'r Cristion yn un sydd yn aros am gyflawniad a ddewidion Duw. I ddod yn ôl, i farnu, ond trwy farn i berffeithio'r byd. A wrth gwrs, mae yna addewid yn hynny, nid jyst i ni sydd yn Gristnogion. Mae Duw yn addo dod yn ôl a barnu pawb. Fe fydd pawb yn cael ei barnu. Y gwir yw hyn, ffrindiau, mae pawb yn aros yn gyflawniad addewid,
os maen nhw'n gwybod hynny neu beidio. Mae Duw yn addo dod nôl â barnu. I rhai sydd â ffydd yn Crist, mae'n addo bywyd tragwyddol. I rhai sydd wedi gwrthod Duw, di gwrthod Crist, mae'n addo distryw tragwyddol. Be sydd o'ch blaen chi? Am ba addewid ydych chi'n aros? Bywyd tragwyddol neu barn? Yr ail gwestiwn de, ydyn ni'n deall mawredd hynny ac arwydd y cad llawn yr addewidion yma sydd wedi cael ei roed i ni? Os mae yna lot o ddryswch yn yr eglwys am beth yn union sydd o'n blaenau ni, mae'r Beibl yn gwneud yn glir am beth i ni'n aros ar y dydd olaf. I ni'n aros am ail ddyfodiad Crist, a'r dydd, fel ni wedi gweud, lle fydd y nefoedd a'r ddeiar yn cael ei gwneud o'r newydd. Mae hynny'n newyddion da i'n byd syrthiedig ni. Bydd y greadigaeth unwaith eto fel oedd e fod. Fe fydd y rhai hynny sydd wedi ymddiried yn Iesu Grist yn y bywyd yma yn cael ei derbyn, neu'n ei hatgyfodi os maen nhw eisoes wedi syrthio i gysgu, i'r ddeiar newydd, i'r ddinas sanctaidd. Dyna lle fyddwn ni Cristnogion yn mynd. Nid i'r nefoedd fel rhyw syniad llac, nage. Mae'r Beibl yn gwneud yn glir, i'r ddeiar newydd y fyddwn ni'n mynd. Lle mae'n dweud yn datguddiad 7 adnodau 9 i 10, lle bydd dyrfa fawr, a ninnau'n rhan ohoni, na allai neb ei rhifo, o bob cenedl, a'r holl lwythau, a phobloedd ac ieithoedd, yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen, wedi ei gwisgo a mentyll gwyn, a phalmwydd yn ei dwylo, yn gweiddi a llais uchel. Un Duw ni sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen y perthyn, y waredigaeth. Nid jyst rhyw syniad llac o mynd i'r nefoedd, lle gwell sy'n aros ar gyfer y Cristion. Dyfodol y Cristion bydd sefyll ger bron orsedd Duw ei hun, yn moli ein Duw, yn moli Iesu Grist yr oen am dragwyddoldeb, ochr yn ochr gyda chrydunwyr o bob oes, o bob gwlad, o bob iaith, o bob hil. Dyna sydd o'n blaen. Cymundeb perffaith gyda Iesu Grist, yr oen gath ei ladd, sydd ddim yn gymundeb drwy ffydd bellach, ond gymundeb drwy olwg, yn gweld yr arglwydd ar ei orsedd, wyneb yn wyneb, a'i foli am byth. Dyna yw nod y Cristion. Dyna sydd o'n blaen ni, tragwyddoldeb o hynny. A mae Duw wedi bod mor dda i ni heddiw, bod ni'n cael rhagflas o hynny, hyd yn oed nawr bore yma. Pobl o ieithoedd gwahanol, o hiliau gwahanol, o genedlaethau, o wledydd gwahanol, yn yr eglwys heddiw, yn moli'r arglwydd, ger bron ei orsedd drwy ffydd. I ni hyd yn oed pan mae Ifor yn gwisgo i ddillad gwynau, ni hyd yn oed yn cael rhagflas o'r mentyll gwyn. Ac yn beth hyfryd, mae'r arglwydd yn yr eglwys heddiw yn rhoi rhagflas i ni o'r nefoedd. O beth fydd e fel i ni i sefyll yn y ddinas sanctaidd yna ar y ddeiar newydd ger bron ei orsedd gyda'n gilydd. Ydy hynny yn nod sydd yn glir yn eich meddwl chi bore yma? Ydy'r diwrnod melys olaf yna ar flaen eich meddwl chi? Ydych chi'n deall dyfnder y gobaith yna sydd gynnon ni? Ydych chi'n myfyrio ar ddylysrwydd y diwrnod yna? Ydy llawnder y nod yn glir yn eich meddwl? Dwi eisiau gwneud hynny'n fwy na jyst rhywbeth meddyliol. Be mae hwnna'n edrych fel yn ymarferol? Fel eglwys, ein bod ni yn annog ein gilydd. Ein bod ni'n pwyntio llygad ein gilydd at y diwrnod olaf yna.
yn cofio byddwn ni'n sefyll yna gyda'n gilydd. Nid yn ein cyrff syrthiedig ni, ond gyda cyrff perffaith, fe fyddwn ni fel eglwys yn sefyll ger bron yr orsedd gyda'n gilydd. Mae hynny'n gymhelliant i ni, hyd yn oed wrth efengylu. Achos wrth sefyll ger bron yr orsedd yna fel eglwys, mae yna bobl yn mynd i fod yn sefyll yna gyda ni yn rhagwyddoldeb, dyn ni ddim eto yn eistedd yn y stafell yma gyda nhw. Cos nhw'n credu to, ond fe fydda nhw. A mae'n meddwl, mae bobl yna, dyn ni ddim eto ni'n nabod nhw fel brodyr y chwiorydd yn sefyll ger bron yr orsedd, gymhelliant i ni fynd gyda'r newyddion da. Mae'n gymhelliant i ni fel eglwys, ond gymhelliant i ni fel Cristnogion yn ein bywydau personol ni hefyd, fel gwyr a gwragedd. Ein bod ni o fewn ein teuluoedd ni yn annog ein gilydd i edrych am y diwrnod olaf na. Dwi angen sicrhau yn ein cerddediad ni fel gŵr y graig bod fi ag Elen yn hoelio'n sylw ni gyda'n gilydd ar y diwrnod olaf na, bod ni'n cyd gerdded gyda'n gilydd at y nod. Bod fi'n gallu annog Elen pan mae dyddiau'n dywyll. Edrych ar lle ni'n mynd, cariad. Edrych ar lle ni'n mynd. Un cam ar ôl y llall. Bod hi'n gallu annog fi pan dwi wedi cael yn llethu. Come on, Alen. I'n anelu am adre. Ydy ein nod tragwyddol ni yn rhywbeth i ni'n defnyddio'n ymarferol mwyn annog ein gilydd heddiw. Ystyriwch o ddifri sut fedrwch chi wneud hynny i frodyr a chwiorydd. I frawd neu chwaer sydd wir yn teimlo'r frwydr yn erbyn pechod yn eu corff nhw. Anogwch nhw, mae yna corff perffaith o dy flaen di. Dyw hyn ddim yn mynd i para am byth. Mae yna chyfiaeth llawn yn mynd i ddod lle fydd y corff wedi mynd, a fydd ydy'n berffaith yn Christ. Anogwch eich gilydd wrth feddwl am y nod tragwyddol yna. Teimlo fel bod ni wedi gadael y Doethion yma ar ôl, ond ystyriwch y Doethion eto. A'r cyffro a'r anogaeth bydden nhw wedi gallu bod i'w gilydd ar eu taith pell nhw o'r dwyrain. Come on, i ni'n mynd i weld Duw. A ni'n mynd i weld e. Nôl ar y camel na, dim ots am y saddle sores, bant â ni. Dychmygwch nhw ar eu taith yn myfyrio, yn ystyried, yn wyndran, be fydd y moment na fel? Be fydd e fel pan ni'n gweld y Meseia? Pan ni'n cael plygu glin a'i addoliad, dychmygwch y foment na, ffrindiau. Siwt deimlad fydd ei ddod wyneb yn wyneb ar un tragwyddol. Ydych chi'n deall arwydd o cad a mawredd beth sydd o'ch blaenau chi, ac ydy hynny'n rhywbeth sydd yn anogaeth i ni heddiw. Wrth gwrs, mae yna flip side o wybod am beth sy'n aros ar ein cyfer ni. Achos fel ni wedi dweud, mae pawb yn aros. Os maen nhw'n gwybod hynny neu beidio. Os ydych chi yma'n gwybod bod yma bod chi ddim yn nabod Iesu Grist, bod chi ddim yn credu, bod chi ddim wedi profi fyddeiant e, ydych chi'n deall mawredd yr hyn sydd o'ch blaen chi. Barn tragwyddol, heb droi yn ôl. Barn tragwyddol am bechu yn erbyn Duw sanctaidd. Tragwyddoldeb, yn presenoldeb y creawdwr, ond tragwyddoldeb o fod yn ei presenoldeb heb ei gariad. Tragwyddoldeb o galetwch calon yn erbyn daioni Duw. Tragwyddoldeb o sefyll ger bron Duw sydd mor sanctaidd, mae sancteiddrwydd yn mynd i llosgi am byth. Mae'r awdur yr Hebreaid yn sôn am fawredd hyn mewn ffordd syml iawn a'n rhoi mewn ffordd sobor iawn. Peth dychrynllyd yw syrthio i ddwylo'r Duw byw, os nad ych chi'n ei nabod mewn cariad. Boed yn fywyd tragwyddol neu'n ddistryw tragwyddol, ydych chi'n deall mawredd yr hyn sydd i ddod. A'r cwestiwn ola de. Ifer nod pennaf yna yw eich prif gymhelliant chi ddefel barahau heddiw. Gan wybod beth sydd i ddod, mae yna ddyfal barhad mwyn helpu ni yn ein disgwyl ni. A chymhelliant i ni ar sut dyn ni i wneud hynny hefyd. Roedd y nod yn gymhelliant i'r Doethion i ddisgwyl ar eu taith nhw ac i nesau yn llawen.
meddwl am yr adnodau yna ar ddechrau ein darlleniad ni pan maen nhw'n cyrraedd Jerusalem. Wrth gwrs, dyn ni ddim yn gallu darllen tôn llais mewn i'r ysgrythyr, ond pan maen nhw'n cyrraedd Jerusalem a holi, ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon? Dwi'n dychmygu nhw'n cyrraedd Jerusalem. Ble mae fe? Ble mae'r brenin? Ble mae e? Ni eisiau addoli fe. Y cyffro, llawenydd o wybod bod ni bron na, ble mae fe? Ninnau hefyd, mae gwybod beth sydd o'n blaen ni yn gymhelliant i ni ddefalbarhau yn llawen. Mae'r awdur i'r Hebreaid yn ysgrifennu hyn yn y 12fed bennod. Am hynny, gan fod cymaint dorf o dystion yn cwmpas, gadewch chi ninnau fwrw ymaith bob rhwystyr a'r pechod sy'n ein maglu mor rhwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen, heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu Grist, ein nod ni, awdur a pherffeithydd ffydd. Mwyn y llawenydd o'i flaen fe o ddefodd y groes heb ddiffygio, gan ddiastyr i gwarth, ac mae wedi eistedd ar ddeheulaw gorseddfaint Duw. Meddyliwch amdano a o ddefodd y fath ylyniaeth ato'i hun gan bechaduriad, rhag i chi flino, neu ddigoloni. Ni'n gosod ein llyged ar y nod. Llyged ar y nod, yr arglwydd Iesu Grist, ein nod tragwyddol ni, fel cymhelliant i ni ddyfalbarhau, i beidio a blino, i beidio a digoloni, hyd yn oed pan mae'r daith yn anodd. Achos mae'r nod mor hyfryd, a ni wedi cael rhagflas o'r nod nawr, i ni nabod Crist nawr. Ond fydd yr adnabyddiaeth yna'n llawn yn y nefoedd. Os ydych chi wedi cael i hyd yn oed y rhagflas lleiaf o hynny nawr, chi'n gwybod pa mor melys yw e, wel dychmygwch hynny heb rhwystyr pechod. Fe fydd e'n anhygoel. I ni sy'n Gristnogion mwy na hynny, does na ddim cymhelliant arall. Does na ddim cymhelliant arall sy'n mynd i cadw ni fynd na Christ ei hun fel ein nod ni. Os nad ych chi'n nabod yr arglwydd Iesu Grist, mae yna wahoddiad i chi ddod ato fe bore yma i ymddiried yn beth mae wedi gwneud drosoch chi ar y groes, yn ennill maddeuant dros bechod a gwneud ffordd i nabod Duw fel tad, fel eich bod chi hefyd yn gallu cerdded ar hyd y daith gyda Christ ei hun yn nod ar eich cyfer chi. I bob un ohono ni, mae yna wahoddiad i edrych i'r diwrnod olaf yna, i hoelio ein sylw ar y Crist fyddwn ni fel y Doethion yn gweld wyneb yn wyneb rhyw ddydd ac yn addoli yn llawen. Os ydych chi'n Gristion yma bore yma, gadewch chi hynny fod yn gymhelliant i chi, wrth i chi wthio mlaen, wrth i chi ddyfalparhau tuag at y nod tragwyddol yna.